Selamat lemai enggau salam serakup. Begulai enggau aku Maria Suji kena ke berita pukul 4 lemai, tu entara isi berita. Penyampau penatai raban temuai peranak menua luar enggau domestik ke Sarawak hari bulan Januari ngagai Disember 2020 nurun 74.2% enti dibandingkan enggau tempoh ti sama ba tahun 2019 ketegal pandemik COVID-19. Perkara nya daripada Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Ia madah ke Sarawak batahun yin kemari semina nerima 1199 ikut temuai dibanding ngau 4.62 juta ikut temuai batahun seberau tu. Dari segi jumlah penurunan untuk foreigners ni penting. Untuk tahun 2020 yang masuk ke negeri Sarawak hanya 363,304 pengunjung. Kalau dibandingkan dengan tahun 2019, 2.082 juta, 444, 2.082 million. That is really a huge, huge drop. More than minus 82.55%. Abdul Karim megak madah, ketegal ari pengurang penatai dagang temuai ke negeri tu, rega riset dagang temuai Sarawak megak nurun penyampau 75.12% sebagai 2.88 bilion dan 11.57 bilion ringgit maya bertahun 2019. Tau dikena nentu ke sektor dagang temuai nak napik penanggul lalu berguna ngagai perintah negeri ngelaku ke produk dagang temuai domestik nengah bermacam kimpin serta nengah pengemeran industri ngambil ke besawup muta ke penanggul ke ditapik sidak maya diatu. Only way for us to keep the thing alive is to make sure that the locals are moving around also, to visit the local product, tourism products and all that. Also coming over to stay in the hotels. Hotels in Kuching are not just meant for foreigners. Those from Sibu, from Miri, they can come down here. Nangkan kenyak ba tahun yen tadi, Sarawak udah ngelancar ke kimpin Sia Sitok Sarawak te ulih ngasuh rakyat negeri tu serta ukai peranak Sarawak te bisik permit bekerja ngasai ke produk dagang temuai di negeri tu ngau pakej rega diskaun nyentuk 50%. Siku lelaki deriba van berbadi nyawa pengudah belantak ngau sebuah lori gas LPG ba Jalai Alun Simpang Gedong Serian pagi hari 3. Niti ke penerang Palan Gerakan Operasi Bomba Negeri Sarawak, lelaki ke berumur 71 tahunnya dipedak tepekul ba dua penusah van lalu disah parai ba Palan Penusah. Niti ke report penusahnya nyadi Maya Ruri terdatai ari Jalai Serian nuju Simpang Gedong dalam pejalai ke Sibu belantak ngau kereta ia terpansut ari simpangnya. Tajak pihak lelakinya selamat dikeluarkan raban bomba ngena kerban bomba. Udahnya ia diserah ke ngagai raban polis ngambil ke uliah berjalan ke atur ke patut. Nangkan kenya dari baruri diriput ke nadai bakal dalam penusahnya. Siku lelaki ke berumur 24 tahun nyau dekat berbadi lebuh ia terpekul ba mesin konveyor di sebuah kilan dalam Taman Perindustrian Samalaju, Bintulu pagi hari 3. Kau pengari Palan Gerakan Operasi Bomba Ngau Penyelamat Negeri Sarawak, kangau ngenyit diterima sida urang pukul 3.45 pagi hari 3. Berindik harinya, 5 ikut raban bomba dianjung ngagai kilang endur penusahnya nyadi. Pengudah raban bomba datai, lelakinya ditemu luput ketegal terpekul bak mesin konveyor kilang. Nangkan kenya raban bomba ngena perengka hydraulic telescopic ram muka mesin bak nur lelakinya terpekul sebedau ia mujur dipansutka. Ia lalu diserah ngagai raban pengelikun kilang sebedau dianjung berubat ke Hospital Bintulu. Bekal dis lesen kenderaan motor LKM agi cukup nampung pengawal dagang mensia mayu di serata menua pihak ko Upis Perengka Pengangkut Darat JPJ. Kita penerang sehari tu madaka bekalnya cukup untuk pampang di JPJ, Pos Malaysia, MyEG, ngau Palan Peresa Pengangkut Berkomputer Pos Pakom. Kena 1 Februari nyen tadi, sebuah portal mantai ke berita Jakop Mandarin te beramai ke Jakop kurang pelekat cukai jalan nyadi di serata menua, pedagang kereta lenyau peluang dagang tahun baru. Berebak enggau nya, JPJ meri jamin ke alai isu nya kurang bekal dis LKM enda deka nyadi ngambika mensia mayuh nadai napi penanggul bejalaika pengawa sida ke bekaul enggau LKM. Nangkanka nya, JPJ mega ngelalau mensia mayuh ngambika ngemeratka sukut pengawa dagang dalam tali arus sereta enda berumban ngulihka dokumen fizikal ba kaunter dikena nyeliahka penyekut ba pampang JPJ enggau kaban dagang maya pandemik COVID-19. Tu seriris enggau nyeliahka mayar ngemaruka lisin memandu kompeten, CDL, enggau lisin kenderaan moro persendirian ari 1 Februari nyentuk Mac 2021. Kitai betemu baru. Asil pengelandik jari meruan bisi ba ati mensia mayuh ke rinduka produk nya, kelebih agi produk baka manik, marik, gelang, antin, bakul enggau ke bukai. Kelimpah dijual kena ngulihka untung, nya mega dibeli dikena ngias rumah. Ko pengari Biro Induk Rumah Bengau, Zazriti Jimbun, maya timpuh atur nagang pemindah, PKP, nyentuk ke diatu, mayuh orang indu ba rumah panjai ngisi maya lepa sida enggau pengawa begagaka asil pengelandik jari. Tu nyengkaum baka marik, rantai manik, bakul sereta asil ke bukai. Ko iya, asil ari produk pengelandik jari ti dijual tu deka dikena bejalaika aktiviti Biro Bala Indu enggau aktiviti ti ulih meri penguntung ngagai peranak rumah panjai. Pia mega kami bisi ngaga nama-nama nya, bisi memasarka nya ngagai pasal bisi function, kami akan menyuar nya ngaga siti board ba tempat di Pasar Kapit. Lebuh bisi YB datai rumah panjai kami mega bisi meri sida iya secara percuma lah laban asil kraftangan mesti ka dibantai lah ambi sida iya nemu keni ku keni ka kepintaran. Kebolehan wanita ba rumah panjai tu. Ku iya, asil bejualka produk ti dijual nya deka dikena baru meli manik lalu ngaga baru asil pengelandik jari ke sama sebedau dijual ngagai temuai ke datai ke rumah panjai. Asil jualan kami, kami kami akan meli baru kena meli manik nya baru lah, kena ngaga nya baru lalu kena nyual nya baru ngagai bala Bala baka temuai bisi datai lah ngagai rumah panjai kami, kami meri rubuh tangan ngambi bisi tanda sida iya bai sida iya pulai. Ketuai Biro Pemanah Rumah Bengau, Catherine Badak, iya suah diberi tanggungpengawa ngias rumah panjai enggau ngena asil pengelandik jari. Nyadi baka baka pasal manik tu tadi mayuh kami nusuk manik. Nusuk manik baka utai ba lekat ba luar nya tadi sida ina nitih ka aku ka. Ku ngemai sida ngemai sida ngaga baka nya. Semua hiasan bunga semua hiasan ba luar rumah luar ruai nya lalu luar sida iya nitih ka. Nangkan ke nya, ba pengemeran Kraftangan Suip Enterprise, Nipik Suip, tajapan Covid 19, peminta ari mensia mayuh agi diterima. Semua yang ni saya sendiri yang buat dan jual juga saya sendiri. Saya ada buat online, direct dari rumah pun ada juga customer yang datang. Kadang-kadang saya buat COD juga kalau orang minta, macam itulah. Nipik mega ngelalau orang indu ti deka belajar sentang pengawa begagaka asil pengelandik jari meri penguntung ti besai kelebih agi maya timpuh pemar baka tu. Opis Menteri Pengawa Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang, KPDNHEP, deka ngenataika peminta ngagai Kaunsil Pengelikun Menua, MKN, ngambika jam operasyen pedagang kedai makai dilanjarka nyentuk pukul 12 tengah malam ba kandang endur diteritka atur nagang pemindah PKP. Sebedau tu, perintah ngemendarka operasyen pengawa dagang kedai makai dilanjar nyentuk pukul 10 malam. Sapit menteri nya, Datuk Rosol Wahib madahka, peminta nya nyengkaum operasyen restoran, kedai, gerai, perengka pengangkut makai, kelimpah ngemendarka makai ba dalam premis. Nangkan ke nya, iya nerima mayuh riput sentang dagang sida tekeruga berindik ari PKP diteritka enggau ngarap peminta nya diterima perintah. Iya pechaya perintah deka beratika peminta nya ungkup pedagang ngambika ulih neruska dagang sida. Iya masuk ke jaku nya maya bejalai ngabas palan bejual pemakai saji di Prisis 2. Sama bisi datai iya nya Direktor Penerit Adat KPDN HEP Azman Adam. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin mantaika pengaga ati enggau ulah sekeda orang ti agi enda ngena sekabung mua enggau chara ke betul. Lebuh beratika tikas SOP maya bejalaika pengawa matau, iya madahka bisi bala sekeda ngena sekabung mua setengah aja. Lee ke mega menteri ti megai tanggung pengawa Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Bagi Menua JPBB Miri nyemetak madah beguna amat ngena sengkabung mua enggau chara ke betul. Kelimpah ari nya, MBM mesti ngangkatmanah tikas SOP kelebih agi ba palan mensia mayuh baka Pasar Bersai Biri, Palan Pemakai Unity enggau Premis Makai di Pesiaran Warga Emas Miri. Entara tu, ngengkahka garis seraka fizikal di mija enggau natak penyampau orang ke duduk ngambika temuai bejejaga enggau SOP ke udah ditetapka. Lee ke mega Kaban Kunsil Nengeri, Adun Senadin madah, maya nemuai ngabas sekeda palan nentuka tikas pengasi SOP sereta meresa status projek ngangkatmanah tikas Pasar Besai Miri. Nangkan ke nya, iya bisi ngelimpangka diri betemu enggau pengempu kedai, premis makai, pedagang enggau mensia mayuh lalu nangkan sida ngambi nitihka SOP. Sama bisi datai iya nya Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Bagi Menua Miri ke mega Pemangku Residen Bagi Menua Miri, Abdul Aziz Mohamad Yusuf, Datuk Mengeri Miri Adam Yii Siew Sang enggau Sapit Ketuai Polis Miri, Superintenden Muhammad Sabri Zainol. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 4 lemai, pengudah tu tau meda berita Iban ba pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madahka diri mupuk dulu. Terima kasih semua.